Väidetavalt soovib Kreml mobiliseerida 500 000 sõdurit Ukrainasse, et kompenseerida Venemaa vähest edu seal käesoleva kalendriaasta jooksul. On iseenesestmõistetav, et see oleks Putinile tohutu poliitiline risk. Ta on sellest poliitikast juba peaaegu 4 aastat eemale hoidnud, kuna see oli viimati, kui ta seda proovis, äärmiselt ebapopulaarne. Aga täna peame uurima üht peent poliitilist riski, millest keegi ei räägi. Mis juhtub nende heaoluga, kes maha jäävad? On ilmne, et kõik, kes saadetakse Ukrainasse, on raevus. Selle punktini jõudmise tuleb palju sisemisi vapustusi, sest tavalised Aleksandrid püüavad igal võimalikul moel teenistusest kõrvale hiilida. Lähetatute sõbrad ja perekond on samuti vihased ning nende mured püsivad seni, kuni see väga eriline sõjaline operatsioon lõpeb. Kui eeldada, et Kreml jääb mobilisatsiooniprotsessi poliitiliselt ellu, siis peamine poliitiline mure keskendub taas sellele, kuidas Venemaa 75 miljonit töölist üldisesse sõjaolukorda suhtuvad. Siiani on sõda neile kasulik olnud. Venemaa kaitseministeerium on loonud kunstliku nõudluse kasvu tööjõu järele, nii vabatahtlike sõdurilepingute kui ka sõjatööstust toetavate vabrikutööliste näol. Reaalpalgad on keskmise venelase jaoks tõusnud, hoolimata ebastabiilsest rublast ja kiiresti kasvavast inflatsioonist. Sõda võib kokku võtta ühe lausega. Oleme näinud tohutut rahasiiret Vene oligarhidelt Vene töölisklassile, et edendada Kremlile tähtsat edevusprojekti. Seega, kui mobilisatsioon jätkab Vene töölisklassi abistamist, on Kremlil selles olukorras üks helge külg. Kui Julian julgeolekuaparaat suudab üle elada mobilisatsiooni esialgse valu, siis on tõeliselt rahulolematud inimesed rindel, liiga kaugel, et Moskvasse ohtu kujutada. Kui mitte, siis on mobilisatsioon topeltlõk. Isegi kui sa suudad kuidagi 500 000 meest Ukrainasse sundida, pead sa ikkagi tegelema ka tööjõuga, kes samuti sinu vastu tuleb. Vaatame siis neist mööda, kes saadetakse Ukrainasse ja kelle olukord on selle poliitika tõttu ilmselgelt halvem. Jätame kõrvale ka need, kes hoiavad mobilisatsioonist kõrvale riigist lahkudes ja suundudes Türki või mujale. Kuigi nad on edukalt vältinud lihavesked, on ka nende olukord halvem kui senise olukorra puhul. Muidu oleksid nad Venemaalt juba lahkunud. Selle asemel huvitavad meid ainult need, kes on maha jäänud ja käivad endiselt oma vahetustes tööl. Ja mõtle minuga veidi kaasa, sest meie esialgsed muljed võivad olla petlikud, nii et sul on väike lisamäng leida üles varjatud eeldus, mis kogu teooriat üleval hoiab. Tegelikult ei saa see lugu endiselt tähelepanu, mis oleks võrdeline sellega, kui palju see sõja tulevikku mõjutab. Kui me selle vestluse viimati pooleli jätsime, jõudis see teema vaid spetsialiseeritud väljaanneteni. Sellest ajast alates on kajastus veidi laienenud, kuid me pole näinud, et see oleks jõudnud peavoolu väljaannetesse, mis võimaldaksid selle tagajärjed saaksid vajaliku avaliku tähelepanu ja kriitilise vaatluse. Ma tean sellest purujäägist tänu tänase video naasvale sponsorile, Ground Newsile. Mulle meeldib endiselt saada oma igapäevast ülevaadet. Iga päev. Et olla kindel, et ma ei jää millestki ilma. Näiteks sellest, kuidas USA välisministeerium kasutas täiesti kohutavat tehisintellekti loodud kaarti. Sellele pööratakse ikka rohkem tähelepanu kui mobilisatsiooni loole. Ja samas, mina isiklikult olen alati oodanud võimalust külastada maismaaga ümbritsetud elevandiluurannikut. Samal ajal, külastades ground.news/lines on maps või skaneerides ekraanil olevat QR koodi, saate Vantage'i paketilt suurepärase 40% allahindluse, mis annab teile ligipääsu kõigele, mida siin nägite ja veelgi enamale. Suur tänu veel kord Ground Newsile tänase video toetamise eest. Olgu, liigume finantsküsimuse juurde. Meie baasootus, rõhutan, baasootus Vene töötaja jaoks on see, et mobilisatsiooni tulemusena läheb neil paremini. Põhjuseks on lihtne nõudluse ja pakkumise loogika. Sama arvu tööde tegemiseks on vähem inimesi kui varem. Tööandjad peavad palku tõstma, et täita vabad töökohad ja takistada praeguste töötajate ülemeelitamist. Lihtne. Võib-olla oled selle looga juba tuttav teisest maailmasõjast, kui hulk ameeriklasi purjetas üle Vaikse ja Atlandi ookeani ning äkitselt tõusid nende jaoks, kes koju jäid, palgad hüppeliselt.
või võid minna ajas veelgi tagasi, musta surmaajastusse, kui veelgi rohkem inimesi suri ja tööjõud kasutas tööjõupuudust ära, et tööandjatelt palgatõusu välja kaubelda. Mis puudutab nende palgatõusude ulatust, siis peame tuginema sellele, mida võiks kõige paremini kirjeldada kui põhjendatud spekulatsiooni. Alustada võime sellest, et mõtleme veidi rohkem, mis täpselt siin muutub. See ei ole ainult need 500 000 meest, kes lahkuvad Ukrainasse. Me peame arvestama ka sellega, et rohkem tööjõudu lahkub riigist, et vältida teenistust. Niimoodi kui see juhtus, kui Venemaa mobiliseeris ainult 300 000 meest, lahkus riigist veel umbes 300 000 kuni 700 000 inimest. Praeguse olukorra puhul nimetame seda 500 000-ks. See dubleerib mobilisatsiooni arvu hinnangu alumise piirina, mis kompenseerib selle, kui paljud, kes täna plaaniksid lahkuda, on juba 2022. aastal lahkunud. Ärme unusta, et need mobiliseeritud sõdurid tuleb riietada, varustada ja relvastada. Võime eeldada, et sõjatööstuse tootmine laieneb umbes poolele mobiliseeritute arvust, et nende vajadusi katta, kuigi selle teostatavuse juurde tuleme kohe tagasi. Kokkuvõttes saame tööturul puudujäägiks 1,25 miljonit võrreldes umbes 75 miljoni suuruse kogu tööturuga. Tavatingimustes toob 1% muutus tööjõu nõudluses võrreldes pakkumisega kaasa umbes 0,3 kuni 0,4% palgatõusu. 1,25 miljoni suurune puudujääk võrreldes 75 miljoni suuruse tööjõuga tähendab 1,67% muutust. See tähendab, et kogu palgatõus jääb vahemikku 0,5 kuni 0,67%. Siiski oleks suur osa neist kasudest lühiajalised, sest pikemas perspektiivis vähendavad tööandjad seadmete varusid, et kohaneda uue status quo'ga ning majandus tervikuna kahaneb. Samas, Venemaa ei ole praegu normaalne koht. Me räägime 1,67% muutusest ajal, mil töötuse määr on veidi üle 2%. Ja palgakaks suureneb eksponentsiaalselt, mida lähemale jõuad täistööhõivele. Ei oleks hull mõelda, et palgad tõusevad 4 korda kiiremini kui tavaliselt, mis vastab 2 kuni 2,67% kasvule. Ja Apple'i oleks üllatav teada saada 6 kuu pärast, et see oli isegi rohkem. Mida me sellest sisuliselt järeldama peaksime? Kui kasutada hinnangu alumispiiri, siis 2% tõus on midagi, mida töötajad kindlasti märkavad, isegi kui see ei muuda neid Kremlile lojaalseteks. Üks asi, mida siin meeles pidada, on see, et Vene tööjõud on koondunud sissetulekute spektri alumisse otsa. Keegi, kes teenib Ameerika Ühendriikides $50 000, ei pruugi $1000 lisasissetulekut eriti tähele panna. Jah, võib-olla on tore natuke võlga tagasi maksta või pensionikontole juurde panna. See lihtsalt ei ole tõenäoliselt midagi, mis elu kardinaalselt muudaks. Aga kui sa oled venelane ja teenid aastas 5000 rubla, siis isegi see lisa 100 võib olla vahe, kas kogu su pere saab süüa või keegi jääb nälga. Seega kirjeldaksin ma kodumaale jäänuid selle olukorra osaga rahul olevatena, arvestades hinnangu alumist piiri. Asjad muutuvad huvitavamaks, kui me siin mõju oluliselt alahindame. Reaalpalgad on sõja algusest alates kasvanud aastas ligi 5%. Siiski on raske hinnata, kui suur osa sellest mõjust tuleneb tööjõu pakkumise vähenemisest ja sõjamajanduse põhjustatud nõudluse šokist ning pandeemia lõpu jätkuvatest mõjudest. Kui tegelik muutus 2026. aastal on 2 korda suurem, 10%, siis hakkab kodus olema mõned väga õnnelikud inimesed. Kui söötad Kremlis, võib kõik, mida sa seni kuulnud oled, sind üsna elevile ajada. Sa maksad ühe hinna ja saad hundid söönuks ja lambad terveks. See tähendab, et kui sa suudad üle elada algse mobilisatsiooni poliitilise segaduse, saad sa sundvõimu lahinguväljal Ukraina vastu. Lisaks on sul kodus 2 väga õnnelikku töölist. Aga nüüd on aeg peotuju rikkuda. Mäletate, kuidas ma ütlesin, et kõige eelneva taga oli üks varjatud eeldus? Kas märkasite seda? 3 asja on seni Vene töötajate palgatõusu põhjustanud. Esiteks tööjõu vähenemine Ukrainasse saadetute tõttu. Teiseks sõjaga seotud töökohtade nõudluse kasv kodumaal. Ja kolmandaks Kaitseministeeriumi lepingud, mis oli vajalikud esimese osa toetamiseks.
Aga mõtle, mis juhtub, kui Kreml otsustab mobiliseerida. Kogu mõte 500 000 sõduri sundimises Ukrainasse on selles, et Kreml ei peaks neile maksma turutasemel palka. Sellisel juhul võib eeldada, et Kreml loobub lepingupakkumistest kohe, kui mobilisatsioonikäsk allkirjastatakse. Või võib-olla vähendatakse neid nii väikseks summaks, et need ei oma selles võrrandis enam mingit tähtsust. Põhimõtteliselt ainult nii palju, et meelitada kõige ideoloogilisemalt meelestatud Vene kodanikke. Igal juhul on raske ette kujutada, et samad palgasurved jäävad püsima uue mobiliseerimiskorra puhul. Praegu sõlmib Venemaa hinnanguliselt 30 000 sõdurilepingut kuus, ehk 360 000 aastas. See tekitab tohutut palgasurvet kõigile teistele tööandjatele riigis. Ja lisaks tuleb märkida, et need palgad on aja jooksul Kaitseministeeriumi lepingute puhul pidevalt tõusnud. Teisisõnu, 2 kuu pärast võib juhtuda, et Venemaa töötajate jaoks kõige tasuvam alternatiiv kaob üleöö ning see osa palgasurve valemist langeb tagasi 2022. aasta suve tasemele. Nii et nüüd peame mängima mängu, kas väiksem tööjõu pakkumine tsiviiltöödele kaalub üles Kaitseministeeriumi lepingute kadumise mõju. Kahjuks ei ole see midagi, millele ma saaksin selge vastuse anda. See ei ole kindlasti selline asi, mille jaoks Venemaa majandusteadlased tahaksid kasutada eraandmeid, et proovida seda hinnata. Ja sellele küsimusele õige vastuse leidmine on selles kontekstis ülimalt oluline. See võib olla erinevus selles, kas mobiliseerimispoliitika toob Putinile mingi positiivse külje või on see topeltkatastroof. Kujutage vaid ette, kuidas Kreml üritab kõigepealt lahendada avaliku vastupanu sõdurite sinna saatmisele, millele järgneb kohe see, et Vene töölised avastavad äkitselt, et nad on ärgatavalt vaesemad. Üks asi, millest need, kes sõda pealiskaudselt jälgivad, aru ei saa, on see, et Kreml on poliitiliselt suutnud sõda üleval hoida osaliselt tänu sellele, et keskmine venelane on sellest kasu saanud. Jällegi, see on suur rahaline ülekandmine Vene oligarhidelt Vene töölisklassile Kremli edevusprojekti huvides. Oleks üsna julge poliitiline samm see kõik nende jalge alt ära võtta, eriti nüüd, kui Ukraina põhjustab Venemaale suuri peavalusid nii bensiinivarustuse kui ka e-kaubandussektoris. Veel üks oluline punkt on see, et palkade püsimist peaks toetama ka asjaolu, et mobiliseeritud sõdurid vajavad varustust. Seega võib kodumaal tekkiv täiendav tööjõuvajadus kompenseerida Kaitseministeeriumi lepingute kadumist. Kas see juhtub või mitte, sõltub Venemaa tootmiskapitali kättesaadavusest. Sa ei saa toota rohkem varustust, ilma selleks vajalike masinateta. Kui sul on selle asemel ainult need masinad, mis juba seal olemas on, siis saad lõpuks sama palju varustust, aga see jaguneb palju rohkemate inimeste vahel. Ja kui olemasolevates tehastes on laienemiseks vaid vähe ruumi, siis saavad suurema osa kasust ikkagi olemasolevad töötajad ületundide tegemise kaudu, mitte laiem tööturg. Lõpptulemus on see, et keskmisel venelasel läheb ikkagi paremini kui olukorras, kus sõda poleks üldse olnud. Aga see on juba arvestatud sellesse, kuidas Vene kodanikud sõtta suhtuvad. Ja mis juhtub, eeldades, et lepingute kadumise mõju jääb peale, on see, et hulk töötajaid tunneb enda äkitselt vaesemana. Ja ma peaksin lõpetuseks märkima, et see kõik ei arvesta juhuslikke mõjusid, mis tekivad mobiliseerimisest, mitte majanduslikult tõhusa lepingusüsteemi kasutamisest. Mõned töökohad täiendavad üksteist, mis tähendab, et minu kohalolek suurendab sinu tootlikkuse kasvu ja vastupidi. Näiteks, kui mina olen kriiside läbirääkimiste teooria ekspert ja sina tunned seda teemat ning oled lisaks veel videoproduktsiooni ekspert, siis oleme me koos lõppvideo tegemisel paremad. Probleem tekib siis, kui mobilisatsioon saadab sind juhuslikult rindele. Ma teenin vähem raha selle tõttu, et tööjõud on vähenenud. Põhjus, miks see ei juhtu vabatahtliku lepingusüsteemi puhul, on see, et täiendavate oskustega inimesed saavad oma tööandjatel palgalisa just seetõttu, et vastav ärisuund on nagu kaardimaja. Meie tööandja peab meid mõlemaid siin hoidma, et seda tulusat süsteemi käigus hoida. Ja tööandjad teevad seda nii, et maksavad meile rohkem. Lisaks sellele, kuidas tööjõuturul venelaste vähenemine ja Kaitseministeeriumi lepingute puudumine omavahel võistlevad, mõjutab see kindlasti palku negatiivselt. Jällegi, kuidas see kõik Venemaa jaoks välja kujuneb, on meil väljaspoolt raske näha.
Kuramus, seda on raske ennustada isegi siis, kui oled asja sees. Seetõttu, kui Kreml tõepoolest viib septembris ellu oma väidetavad mobiliseerimisplaanid, seisame silmitsi Venemaa jaoks kõige suurema sisepoliitilise mõjuga olukorraga alates 2022. aasta sügisest. Täname veel kord Ground Newsi tänase video toetamise eest. Minge aadressile ground.news/Linets on Maps või skannige oma ekraani olevat QR-koodi, et saada Vantage plaanilt suurepärane 40% soodustust. Kui teile tänane video meeldis, siis palun likeige, jagage ja tellige kanal ning kohtume juba homme. Olge tublid!